Chicos, bienvenidos a mi canal. En el día de hoy os voy a enseñar 1, 2, 3, 4 y 5 sobres de magia de trucos mágicos. Y más aparte voy a comer chucherías para hacer a ver si me gusta o no. Y aparte suscribirse, darle a like y comentar y compartir. Más aparte decir qué cosa mágica os ha gustado más. Vamos a empezar abriendo los sobres. Venga, vamos a empezar. Aquí llevo las tijeras y venga, vamos. Oh, ¿qué es esto? Hay otra cosa aquí, me parece. Oye, una moneda. ¡Una moneda falsa! A ver cómo se llama. El estuche de la moneda. Este juego ya me lo sé de memoria. Vale, ponemos la moneda aquí. Hacemos plan. ¿Verdad? Esperad. ¡Oh! ¡No está! Vamos a repetirlo. ¿Está? No está. Al final lo diremos cómo se hace este truquito mágico. Siguiente. Suena. A ver, no me ha tocado repetido, pero yo me he comprado ya varios de estos y me ha tocado el mismo, pero lo voy a enseñar. Esto es un cajón mágico. Ponemos la moneda aquí. Ay. Hay que esperar. Vaya que esto... Vale. Esto está mal hecho. Ah, vale. Vale, pues ponemos la moneda ahí. Y tenemos que decir... Aquí viene una llave. Tenemos que decir 1, 2, 3... Vale, eso no es lo que te aprendí.